Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no yog vas thib 4 lub 12 hli ntuj xyoo 2025 na. Nyob zoo sawv ntxov ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Hnub no yog vas thib 4 na, vas thib 4 lub 12 hli ntuj xyoo 2024 yuav mus rau 2025 yom. Hnub no kuj muaj sij hawm zoo na, kuv kuj tuaj txog ntawm no, yuav coj nej mus saib lub khaib Vaj Pov puag xyoo 1990 88 90 lawv sib sib tua na. Qhov no ces nce rau saum lub khaib Phu U los yog khaib Phu U na, nyob rau Moos Pej Npab Nas no na. Nej cov thaum ub tuaj nce tej kev tej nej paub, nej cov yawg los yog tias cov txiv ntxawm sawv daws. Ntxhab tas zog, tam sim no ces ua hav ntoo zoo li no tag no. Yuav nto toj na, mus pem toj pem mas tso rau sawv daws saib. Sij hawm no yog 8 moos. Qhov zaj zaj kuv tab tom tso ntawm no yog ib lub qhov npoos na yom. Yog lub qhov npoos, lub qhov nyob hauv no na. Teb thaj av no luaj nkaus lub tsev, tsev teb na yom, khi tag nrho, haib tiag tiag npoos. No yog thaum lawv tuaj tua khaib na no na. Lub khaib nyob saum toj saum no. Sab tas zog, tsoom saib sawv daws. Tso rau nram kwj ha nej saib na. Pom huab nti, tsis pom qhov twg li. Tuaj nto plaws roob na, nto plaws lub roob khaib na yom. Mus saib puas muaj dab tsi noj yog muaj ib tsob txiv no. Dab rhuv quaj twg. Ncw tiag tiag dab rhuv xwb. Dab rhuv no cov no, cov no ces qab laj siab tiag tiag cov no. Dab rhuv no pom no yog ub thiab qab. Tuaj nto plaws khaib na. Tam sim no tej roob khaib puag thaum ub nej ev zaub ev mov ev txhuv ev mos txwv ces zoo no. Lub no, sab no rau tod, tom no los yog khaib tag na. Ho lub khaib Phu U kiag mus qhov no rau tid na. Lub tshav nyob hoom nyob tim no na. Tshav nyob hoom me. Yus pa, mwb kab dawb. No kuj yog lub khaib thib ob na yom. Lub khaib loj siab nyob tim qhov tim no na yom. Ces los no los lub kuv nyob tam sim no yog mus rau nram lub tshav nyob hoom me. Ntawm qhov qawj qawj nej pom ntawm no zoo nkaus qhov npua teb tshom no yog ib lub qhov taub na yom. Lub qhov taub thaum ub lawv ua nyas na yom. Nws khawb teb ncaj nraim qhov no txog ntawd ces teg nkaus kiag no nram no yom. No mas ntau xyoo dhau ces nws txhub lawm xwb. Tab sis ob peb xyoos nram ntej, xyoo 2007 2008 peb tuaj tso nyuj no peb tuaj ces yeej tseem pom hoob huai zoo zoo tej no na. Tsuas yog tias qub lawm xwb tab sis mas yeej pom kiag tias yog lub qhov taub yam no na. Ces raws li cov me nyuam laj no ces lawv yeej khawb qhov taub li yom. Khawb ib lub no, khawb ib lub no, khawb ib kab laj no ncig los mus li no. Tsis paub tias lawv ua poob kas dab tsi na yom. Ces tam sim no kuv yuav coj nej los mus saib qhov phaj thab mab xaj na. Na, tuaj txog puag saum roob siab no nej yuav pom zoo nkauj npaum li no na yom. Huab sawv hav zom zaws li no. Cov ncov roob nej pom tim no lawv hu tias Phu Xam Xaub no na yom. Peb ceg, roob peb ceg no na. Cov nej pom tim no. Ces nroog Xa Vam ces nyob qhov no rau cov roob no puag tod lawm na. Pom pom huab ces kuj tsis pom thiab yom, tab sis deb kawg nkaus. Ces qhov no, mus qhov no rau pem, no rau pem na yom. No coj nej sawv daws mus saib. No yog lub khaib Phu U na. Lub tam sim no kuv nyob ntawm no yom. Yog nej cov paub ces nej yeej paub tias lub khaib Phu U yog nyob rau sab teb chaws twg. Thaum ub hlob pom coj nej ua rog li cas rau li cas no. Xyoo 2007 2008 ntawd peb tuaj tso nyuj mas cov mam txwv plav mam txwv loj mam txwv me ntau tas zog na. Tej no ces yeej pawg lug xwb tab sis mas tso tso nyuj thiab ces hlawv hlawv kub hnyiab ces kuj tawg tawg thiab kuj ploj av tag lawm. Qhov no kuj yog ib lub qhov taub loj thiab na. Coj los saib qhov no. Lub no ces tseem pom hoob zoo na. Rau nej pom no yom. No yog ib tug kwj hoob na. Tus kwj hoob loj ploj ntais neeg na, yog nqis rau hauv no yom. Nej saib na, lawv khawb rau roob no, lawv lub khaib nyob saum no yom. Lub khaib no ces cov no tsis paub tias lawv poob kav ntsis lawv khawb kwj hoob tob tas zog na. Fab fab lawm tab sis no mas tseem pom tseeb yog tus kwj hoob na no. Nej saib yom, tus kwj hoob tob na no ntag. Yog ib tug kwj hoob khawb ncig khaib, khawb ncig no puag nrad ntxeev lawv puag tod na. Ces lawv lub tej lub khaib loj nyob pem qhov do do pem no. Ces tso rau nej sawv daws saib no. Ntoo loj, tuaj raws lej roob nrad yeej muaj cov me nyuam qhov taub ib lub ib lub ib lub tuaj li na yom. Ces tuaj txog kiag ze ze ib yam ze ze lawv lub tsev ces lawv khawb cov kwj hoob tob tob no na yom. Cov kwj hoob no ces raws li yus xav xwb na yom. Ces yog tias lawv khawb tob npaum no na, khawb tob npaum no no hauv ces lawv cab kiag xov pos ncig los yog cas no ces xav tus tuaj ces kuj nkag nyuaj thiab na, rau qhov tias tob heev lawm yom. Yog thaum khawb tshiab tshiab no poob rau hauv tawm tsis laib na no na, tob na. Txhub los lawm pes tsawg caum xyoo no tseem tob npaum li qhov nej pom no na yom. No ces tus kwj hoob loj loj, tus kwj hoob ntxeev lawv puag tod na yom. Ho saum tej no ces tej hav suab nej pom pem no ces yog khaib, los rau tej lub me nyuam qhov zeej no ces yog qhov taub. Lawv ua laj iab tas tas thiab li no, fab fab thiab ces coj nej ncig tsis laib na. Ces mus kiag ntawm lub nyuam ncov no rau kuv tus ntiv tes no rau tid ces lub tshav nyob hoom me nyob tid na. Lub tshav nyob hoom me yom, tshav nyob hoom me nyob kiag tid. Ces raws lub laj no nqis no puag nrad no, poob thav puag nrad ces lub tshav nyob hoom loj npab nas nyob kiag puag nrad na yom. Sab tam sim no nej pom no yog sab npab nas na. Sab no rau sab npab nas yom. Los mus rau sab kuv sab ntiv tes no ces los rau sab es Phu Un, Phu Thwm yom. Ces lub khaib no ces yeej tuaj puag tid tuaj yom. Lub nqaj roob siab siab ces yeej tuaj kiag puag tim no, tuaj no los no, los rau ntawm qhov kuv sawv ntawm no, mus li no rau tod lawm yom. Ces lub tshav nyob hoom nyob tod. No kuj tias tej laus kuj tias yog ib lub khaib Vaj Pov thaum ub thiab no na. Tab sis mas yus tsis paub ces yus tsuas pom tej hooj huai paj vas xaj xwb. Ces yus kuj raws li lawv lauj ces kuj tias yog no na. Ces ib cag ob ncig ces nej pom no yom, kwj ha tob tob tas zog no, no ces yog qhov siab tshaj plaws lub roob kuv nyob no na yom. Ces lawv tuaj teeb rau tej roob siab siab no na. Ces no ces muab hais ib lwm ntxiv tias nyob rau sab Npab Nas yom, Muas Paj Xias Khuam na yom. Ces nej cov puag thaum ub thaum ub nej tuaj tuaj tej no los ntshe nej pom nej yuav kho kho siab thiab, tab sis mas tam sim no ces hav fab hav zoov li no lawm xwb, peb kuj tuaj tso nyuj ces nyuj kuj nyob nyob hauv tej no du lug li no tab sis mas tsis do du ib yam thaum ub na, tam no ces hav ntoo fab lawm yom. Ces kuv coj nej sawv daws los saib li no xwb na es muaj sij hawm no kuv mam coj nej mus saib lub tshav nyob hoom sab tid.